Chasses-tu la proie pour la lionne majestueuse? Apaises-tu la faim dévorante des lionceaux lorsqu'ils sont tapis dans leurs ancres, embusqués dans leurs repères? Qui procure au corbeau sa subsistance quand ses petits crient vers le divin héron affamé? Connais-tu la saison où on enfante les bouquetins? Observes-tu les biches en leur travail? Comptes-tu les lunes de leur gestation? Sais-tu l'instant où elles mettront bas? Elles s'accroupissent, enfantent leur progéniture, se libèrent de leur douleur. Leurs petits se fortifient en pleine nature, grandissent et s'éloignent, ne revenons plus. Qui a libéré l'onagre sauvage, délié ses entraves? Je lui ai donné le désert pour royaume, les plaines salées pour demeure. Il se rit du tumulte citadin, ignore les cris du meneur. Il parcourt les montagnes, sa pâture, cherchant toute verdure. Le buffle sauvage acceptera-t-il de te servir? Passera-t-il la nuit près de ta mangeoire? L'attacheras-tu au sillon par des rênes? Te suivra-t-il pour hercer les vallées? Te fieras-tu à sa force prodigieuse? Lui confieras-tu tes labeurs? Compteras-tu sur lui pour amener ta moisson, pour la mener sur ton air? L'aile de l'autruche bat joyeusement, comparable aux plumes de la cigogne majestueuse. Elle abandonne ses œufs à la terre, les laisse réchauffer dans la poussière, oubliant qu'un pied peut les briser, qu'une bête sauvage peut les écraser. Dur envers sa progéniture, comme s'il n'était pas sien, son labeur est vain, sans crainte, car le divin l'a privé de sagesse, ne lui a point accordé l'intelligence. Quand elle se dresse et s'élance, elle défie le coursier et son cavalier. Est-ce toi qui as doté le cheval de sa puissance, qui a paré son cou d'une crinière ondoyante? Le fais-tu bondir tel une sauterelle? Son hennissement majestueux inspire l'effroi. Il creuse la terre, exultant de vigueur, s'élance intrépide au-devant des armes. Il se rit de la peur, demeure imperturbable, ne recule point devant le glaive. Sur lui résonne le carquois, étincelle la lance et le javelot. Frémissant d'ardeur, il dévore l'espace, ne peut contenir son excitation au son du corps. Retentissement de la trompette, il s'écrie « En avant !» De loin, il hume la bataille, entend la voix tonnante des chefs et les cris guerriers. Est-ce par ta sagesse que l'épervier prend son essor, déployant ses ailes vers les terres méridionales? Et sur ton ordre que l'aigle s'élève, établissant son aire dans les hauteurs. Il habite dans la roche escarpée, sa forteresse est sur les pics montagneux. De là, il guette sa proie, son regard perce les lointains. Ses aiglons se repaissent de sang, où gisent les cadavres, là il se trouve. Yahweh, s'adressant à Job, déclara: le censeur du Tout-Puissant veut-il encore contester? Celui qui dispute avec le divin peut-il répondre? Job répondit à Yahweh: je ne suis que néant, que pourrais-je répliquer? Je pose ma main sur ma bouche. J'ai parlé une fois, je ne répondrai plus. 2 fois, je n'ajouterai rien.